Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah wa la hawla wa la quwwata illa billah ma ba'du. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi'ulumi. Kemudian sunnah yang ke-309 yang ada dalam sembahyang, ad-du'a'u ba'da tasyahudil akhiri bima sya'a. Berdoa sesudah tasyahud akhir bima sya'a, dengan sesuatu yang dia kehendaki. Artinya nangapakah kita hendak berdoa imbas tasyahud akhir tu? Paribasnya imbah Hamidum Majid tu hendak napa kita baca? Bila bahasa Arab boleh kita suaraakan. Mun bahasa Indonesia maka jangan. Mun bahasa Arab boleh kita suaraakan doa itu. Tapi yang terbaik sunnah selanjutnya 310 ayyakunad du'a'u, bahwa adalah doa bidda'awatil ma'thurati, dengan doa-doa al-ma'thurah yang diriwayatkan dari Nabi. Nang diriwayatkan dari baginda Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Di antara doa nang diriwayatkan dari Nabi itu, Allahumma ghfirli ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu wa ma asraftu wa ma anta a'lamu bihi minni antal muqaddim wa antal muakhir la ilaha illa anta. Itu doa nang datang dari Nabi itu di tasyahud akhir ta. Allahumma ghfirli ma qaddamtu, ya Allah ampuni sesuatu yang aku dahulukan daripada dosa-dosa bahari, wa ma akhartu, dan sesuatu yang aku dudikan daripada dosa-dosa yang akan datang, wa ma asrartu, dan sesuatu yang aku sembunyikan menggawi dosa besusunyian, wa ma'alantu, dan sesuatu na aku nampakkan tarang-tarangan menggawi maksiat kada besusupanan, wa ma'asraftu, sesuatu nang aku lampau batas, wa ma'anta a'lamu bihi minni, sesuatu yang engkau lebih tahu dengannya daripada aku. Apakah dosa-dosa na hanya Tuhan nang tahu? Kita kada sadar itu dosa, kita kada sadar itu maksiat. Minta ampun jalawan Tuhan. Antal muqaddim, pianlah yang mendahulukan, wa antal muakhir, pian jua nang mendudiakan. Pandang hakikat napa-napa nang terdahulu daripada gawian kita, tu hakikatnya Tuhan jua nama nakdirakan kita tagawi maksiat nito. Napa-napa nang akan datang, Tuhan jua menakdirakan nang cagaran kita gawi nito. Karena itu maksiat itu kada berpengaruh lawan Tuhan. Kayak apa aja banyaknya maksiat, kayak apa aja banyaknya dosa, itu lawan Tuhan kada ada pengaruhnya. Sedikit-dikit kada ada mengurangi kemuliaan Tuhan. Karena itu bila kita minta ampun aja lawan Tuhan, Tuhan begitu mudah mengampuni dosa-dosa kita itu. La ilaha illa anta, tidak ada Tuhan kecuali engkau. Jadi baik dibaca doa itu. Hendak disambung, ya muqallibal qulub, hai yang membulak-balik hati, tsabbit qalbi ala dinik, tetapkan hatiku atas agamamu. Tsabbit qalbi ala dinik wa ala ta'atik,
tetapkan hatiku atas agamamu dan atas taat kepadamu. Tsabbit qalbi, tetapkan hati. Ada juga yang membaca tsabbit kalbi. Kalbi itu anjing artinya. Di hati bahasa Arab inilah. Bahasa Arab ini salah huruf lain artinya kayaknya. Jadi bujur-bujur membaca. Tak tinggal tasydid lain juga artinya bahasa Arab ini. Iyyaka na'budu, akan engkau kami menyembah. Tapi bila ditinggal tasydidnya iyyaka na'budu, iyyak itu menurut ahli bahasa Arab artinya iyyak itu adalah cahaya matahari. Jadi iyyaka na'budu, akan cahaya matahari, na'budu kami menyembah. Murtad nih tuh. Nah, namun orang tahu artinya murtad enggak. Tatambahi nang mat nang kada damatnya tatambahi mat itu bisa ubah juga artinya. Allahu Akbar, Allah Maha Besar artinya. Tapi kalau Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nah, karena mengiringi di lagu pina hanyut benar. Tapi sekalinya tak panjangin nang kada panjang. Akbar nito artinya apa? Akbar nang panjang nito. Itu artinya gandang ganal. Gandang besar. Tamburin kalau orang ini menyambat gendang besar. Bila kita Allahu Akbar sama emang deh Tuhan gendang, nah, bisa murtad nih tuh. Jadi hati-hati bacaan nih tuh, hurufnya tuh bujur-bujur diitihi. Yang ke-311 alla yazida du'aul imami fit tasyahhudil akhir ala qadri tasyahhudi was salati ala nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yang ke-311 alla yazida, bahwa tidak menambah, tidak melebihi doaul imami, ulih doanya imam, fit tasyahhudil akhir, pada tasyahud akhir, kada melebihi doanya imam pada tasyahud akhir, ala qadri tasyahudi, atas kadar tasyahud, wassalati ala nabi, dan bersalawat atas nabi. Berapa kadar tasyahud dan bersalawat lawan nabi? Misalnya semenit, maka doa itu jangan lebih dari semenit. Ini membaca tasyahud lawan salawat misalnya semenit, membaca doa 3 menit. Nah, itu di luar sunnah. Di luar sunnah nih tuh. Kepanjangan juga doa, macam-macam berdoa. Namun nang doa nang dilajari Nabi tadi komplit sudah, lengkap sudah. Jangan terlalu panjang dalam berdoa. Bahkan kita nih menghendak pindik berdoa tapi komplit, minta afiat lawan Tuhan. Minta afiat lawan Tuhan. Itu komplit sudah. Afiat itu apa? Assalamah min kulli makruhin dunya wa ukhra. Afiat itu selamat dari nang dibenci, baik dunia maupun akhirat. Itu afiat sudah. Jadi bila orang tuh minta afiat, komplit sudah. Napa-napa nang
kada kita senangi di dunia, bila kabul doa kita minta afiat itu selamat kita. Napakah? Termasuk nang kada kita senangi kalau miskin, yalah. Kada kita senangi kalau hidup di dunia nih, kada panduitan nih. Banyakin minta afiat lawan Tuhan. Allah beri kena kecukupan rezeki. Walaupun kada sugih, tapi rezeki itu cukup aja. Dan hati kena diberi Tuhan qanaah. Qanaah itu ya tadi merasa cukup dengan apa yang diberi Tuhan. Artinya hati ini kada punya keinginan lebih. Napa nang dijulungi Tuhannya bahagia benar sudah. Bahagia benar. Kada membayangkan punya ini, punya itu, nang di luar jangkauannya. Jadi hati itu bahagia terus. Bersyukur terus lawan Tuhan. Dan Allah memang sebenarnya menjamin kita sesuai keperluan kita. Keperluan hidup itu dijamin Tuhan. Tapi amun gaya hidup Tuhan kada menjamin. Amun keperluan hidup Tuhan menjamin. Tapi bila gaya hidup Tuhan kada menjamin. Keperluan hidup kita nang sebenarnya misalnya kita perlu sapida, ya sapida. Tuhan kada akan menjulungi kita motor. Karena keperluan hidup kita hanya sapida. Dalam ilmu Tuhan, Tuhan tahu. Dalam pandangan Tuhan, kita ini hanya perlu sapida. Sapida aja julungi Tuhan. Nang sangsara itu hidup. Dalam ilmu Tuhan, dalam pandangan Tuhan kita ini hanya perlu sapida. Tapi keinginan nafsu kita hendak bermutur. Inang kada kau bahagia hidup tuh. Berhutang kasana kamari. Asal tercapai gaya hidup itu. Amun beandak disitulah hati punya apa nang keperluan hidupku Tuhan menjamin, Tuhan pasti menjamin itu nyaman tuh. Nyaman. Kayak pesantren nih dasar dipandang Tuhan parlo. Mun waktu awal membangun nih kada besi napa-napa, memang kada tenang diparluakan juga. Nah begitu ada sudah santri, keperluan memang perlu. Bahkan kita ada majelis zikir, nang perlu melayani jamaah kita, panitia-panitianya. Alhamdulillah ada aja jalannya. Besi motor, sabuting aja motor do kadada berasa ngalihnya pesantrennya. Ada sabujur, sabuh aja kadada. Mana si Nia nih aja ngalih udah. Mana anu ada dasar itu. Ini bukan lagi gaya hidup, lain keperluan pesantren sudah. Seandainya dalam pandangan Tuhan pesantren kita nih perlu helikopter, bisa aja juga. Tapi kada perlu pang lagi di mana mandak juga. Namun beandak di situ nyaman hidup, ada cagaran hati nih, ada cagaran gelisah, ada cagaran pusang, ada beandak di situ aja yakin nih. Jadi Tuhan menjamin keperluan hidup, bukan gaya hidup. Itu. Kemudian yang ke-312, ayyantadhiral munfaridu
bahwa mahadangi al-munfaridu oleh orang yang sembahyang sendirian, wal imamu dan imam, mahadangi ad-dakhila akan orang yang masuk ila mahallis salati kepada tempat sembahyang, liyaqtadiya agar mengikut si orang yang masuk, bihi dengan dia si orang yang munfarid atau si imam. Baik nih tuh, sunnah nih tuh. Misalnya kita harus sembahyang sorangan. Ini kisah nang sorangan dulu. Lalu ada orang masuk, nah kita mahadang itu dengan kita perpanjang ayat. Kalau kita masih berdiri, misalnya kita sudah tuntung kuliah, ada orang masuk, sambung. Misalnya dengan baca idza ja'ka. Bila ada hafal lain pada kuliah ulangi. Kuliah aja misalnya. Hadangi orang, tuh niat tuh baik tuh. Ta'awun 'alal birri wat taqwa, saling tolong atas kebaikan. Itu nang sembahyang saurangan tuh. Kalunya anak mau umpati diaku. Ternyata orang ada mau umpati, niat kita dapat pahala sudah. Kita hendak niat berjamaah bila ada orang yang mau umpati kita, dan kita ada pahala mahadangi orang, ada pahala ta'awun, hendak berbuat baik dengan menolong orang untuk ibadah. Baik nih tuh. Jadi sembahyang sorangan, apalagi imam. Jadi nang jadi imam nih, bila ternyata kita merasa ada nang masuk, hadangi, jangan belaju-laju. Nang ini apa? Wajah tuh kada dibaca. Langsung Fatihah. Ayat qul huwallahu pulang. Begitu rukuk subhana rabbiyal azim sekaliannya pulang. Liwar benar nih tuh. Saya kira masbuk dia kawan, nyaman dihukum. Nah. Jauh daripada sunnah nih tuh. Jauh daripada sunnah. Jadi nangaran sunnah ngatakan dah, nangaran sunnah tu mahadangi. Bila haratan ruku lawasi. Haratan ruku tu lawasi. Nabi pernah jadi imam, Sidin. Nabi jadi imam. Sayyidina Ali ini di jalan. Sekalinya di muka itu ada orang tuha. Nah, gamat berjalan. Sayyidina Ali ini hendak artinya mendahului kada beadab lawan si orang tuha. Berjalan begamat Sayyidina Ali ini juga. Padahal Sayyidina Ali hendak menyampati rukuk lawan Nabi nih. Tapi karena di muka ini ada orang tuha, berjalan gamat. Nah begitu sampai ke muka masjid, si orang tuha tadi harus berjalan. Ternyata si orang tuha itu Yahudi. Dan karena di Madinah waktu itu banyak orang Yahudi. Di Madinah nih tuh, nang kuburan Baki itu dulunya tanaman pohon gharqat. Gharqat itu pohon Yahudi. Ibarat orang Kristen itu ya cemara. Tapi lain kalau orang Kristen pohon cemara, kalau orang Yahudi gharqat. Itu ngaran pohon gharqat. Jadi waktu akhir zaman kena bila terjadi perang antara orang beriman lawan Yahudi, samuaan benda-benda, batu-batu, tanam, tumbuhan-tumbuhan itu kena itu bila ada Yahudi bersembunyi di higa batu karena bersorak, wahai orang beriman, ini ada Yahudi bersembunyi di higaku. Ada Yahudi bersembunyi di higa pohon tiwadak misalnya. Ujar pohon tiwadak, orang beriman, ini ada Yahudi bersembunyi di higaku.
Itu jadi apa alam ini nih mendukung orang beriman. Karena Imam Mahdi kepalanya tuh. Jadi sampai kiamat itu antar Yahudi orang beriman nih kadang bakal cucukan sampai karena kita nih menang melawan Yahudi itu bila dikomandani oleh Imam Mahdi. Nah, jadi Imam Mahdi itu bila turun sudah kita perang lawan senjata biasa aja, tapi alam ini mendukung. Allah menundukkan alam nang ini untuk mendukung kaum beriman. Batu bepandir, pohon bepandir. Ini ada Yahudi bersembunyi. Nah, kecuali satu pohon namanya gharqad. Pohon gharqad. Nah, gharqad ini bila ada Yahudi bersembunyi di higainya diam, ada bersuara. Nah, dan itu dipercaya oleh orang-orang Israel hadis itu. Sehingga Israel di Timur Tengah itu dia menganggarkan sekian miliar, sekian triliun rupiah kalau dirupiahkan itu untuk menanam pohon gharqad itu. Dulu pemakaman Baki itu dulunya taman pohon gharqad di situ karena ampun Yahudi. Nah, begitu ditukari Nabi, lahan Baki itu diulah jadi kuburan, tetap disebut gharqad itu ada, disebut Baqiil Gharqad. Nah, Baqiil Gharqad artinya pekuburan Baki nang dulunya adalah lahan bagi pohon gharqad itu. Baqiil Gharqad adalah kita Baqiil Gharqad ya. Baqiil Gharqad. Kenapa pemakaman Baki itu ada disebut gharqadnya? Karena memandang asal dahulu itu merupakan lahan bagi pohon gharqad. Begitu ditukari Nabi ditabangi pohon gharqad itu diulah lahan untuk pemakaman. Nah, jadi Yahudi itu sekalinya nang orang tua itu Yahudi betarus kada singgah ke masjid. Tapakalahkah Sayyidina Ali? Kada. Buktinya apa? Begitu Imam Ali masuk ke Masjid Nabawi, ternyata Rasulullah dalam posisi ruku. Lawasan Nabi ruku. Nah, sempatlah Sayyidina Ali berjamaah dengan baginda Nabi. Begitu salam, seorang sahabat Nabi bertakun lawan baginda, ujar sahabat, wahai baginda, kenapa pian lawasnya ruko? Ada susuahan pian ruko, nang lawas kayak itu. Ujar Nabi, aku begitu ruko, hendak bangkit sesuai artinya kebiasaan. Datang Jibril, diandaknya halarnya ke punggungku, kada kawaam lagi bepuat je Nabi. Nah, ditahan Jibril. Nah, begitu Jibril mengangkat halarnya hanya kawan Nabi berbuat i'tidal. Nah, jadi napakah tuh je Nabi? Begitu artinya Nabi ditakuni kayak itu, napakah je Nabi alasan Jibril menahan punggungku segera jangan berbuat nih, jangan i'tidal. Datanglah Jibril menemui Nabi. Ujar Jibril, wahai Rasulullah, itu sebabnya minantu engkau Ali dia hendak ke masjid kada kawal lakas karena apa? Karena ada orang tua di hadapannya. Ternyata orang tua itu Yahudi. Maka aku disuruh Tuhan untuk menahan punggungmu sekira jangan bangkit ke i'tidal. Sekira apa? Sekira Ali sempat berjamaah dengan engkau. Dan gara-gara menghormati orang tua aja bakar rahmat. Malam yuwakkir kabirana walam yarham saghirana laisa minna malam yuwakkir kabirana wala yarham saghirana. Bukan golongan kami urang nang kada menghormati nang tuha, kada sayang lawan nang anom.
Jadi orang nang lawan nang Tuha kada hormat, lawan nang anom kada sayang, itu kada diakui Nabi sebagai umat. Maksudnya umat nang dicintai sidin, umat nang disayangi sidin. Kemudian lagi yang ke-313, al-israru bitasyahudi, bagamat dengan membaca tasyahud. Israr, bagamat, membaca. Yang menyaring-nyaring, tergangguin orang. Bagamat, membaca tasyahud. At-tahiyatul, dia menyaring, takajut-kajut orang. Yang ke-314, al-israru bagamat bis-salati 'alan nabiy sallallahu alaihi wasallam, dengan bersalawat atas baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi waktu bersalawat itu bagamat. Kemudian lagi sunnah selanjutnya al-israru bid-du'a, bagamat juga dengan membaca doa. Doa nang sesudah tasyahud tadi. Ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dinik. Allahumma ighfir li ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asraftu. Kemudian lagi al-israru bit tasbih, bagamat dengan membaca tasbih. Nang subhana rabbiyal a'la tu na bagamat juga. Subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim. Bagamat juga itu sunnahnya. Kemudian lagi sunnah yang ada dalam sembahyang juga sujudus sahwi, sujud sahwi. Inda tarki ma'murin bihi fis shalah, ketika meninggalkan nang disuruh dengannya dalam sembahyang. Nang disuruh dalam sembahyang tu ada nang wajib, ada nang sunat. Nang disuruh dalam sembahyang tu ada nang wajib, ada nang sunat. Nang wajib tu rukun. Bila kita meninggalkan rukun dalam sembahyang, di samping sujud sahwi, karena sebelum salam kita mesti manggawi nang ketinggalan rukun tadi. Kayak apa? Kaifiatnya, caranya. Asar rukunnya itu selain niat lah. Asar rukun itu selain niat. Amun niat ada kawa untuk ada sah sembahyang. Nah kali berniat aku nah aja. Biasa itu sembahyang. Ada kawa di sujud sahwi. Amun nang ketinggalan itu rukun. Contoh misalnya rukun itu Fatihah. Ketinggalan Fatihah misalnya. Ketinggalan Fatihah. Sembahyang berjemaah misalnya. Sembahyang berjemaah. Sekalinya si imam ini hanyut benar bacaan. Hanyut benar bacaan. Ada ingat membaca Fatihah? Apa imamnya suara Yusuf? Oh, suara apa? Nabi Daud leh. Suaraku suara Daud, rupaku rupa Yusuf. Bebinian tuh rusak benar doang gitu tak. Nah. Jadi ketinggalan baca Fatihah, keingatan aku rakaat pertama tadi kadain baca Fatihah. Kadain baca Fatihah. Nah, begitu salam imam naik sarakaat tambahi sarakaat. Nah, karena ini rukun bang, ketinggalan rukun. Salam imam naik nambahi sarakaat. Karena membaca Fatihah itu
Wajib baik bagi imam maupun bagi makmum menurut mazhab Imam Syafi'i. Ya, jadi begitu imam salam, kita tambahi serakaat, baca Fatihah, nambah serakaat. Karena ujar Nabi, la salata liman la yaqra'ul Fatihah. Kada ada sembahyang bagi orang yang kada baca Fatihah. Ini kita kada ingin baca Fatihah karena hanya dengar bacaan imam tadi. Lalu kita ingat sudah di rakaat kedua atau ketiga, hanya kegenangan aku rakaat pertama tadi kada baca Fatihah. Nah, tuntung salam, berdiri, baca Fatihah, kan menambah rakaat. Nambah rakaat. Karena rakaat pertama tu anggap kadesah nih tuh, kadesah. Nah, tambah rakaat. Nah, sebelum salam sujud sahwi. Sebelum salam sujud sahwi. Nah, itu ngarannya ketika meninggalkan nang disuruh. Suruh nang mana? Suruh nang wajib. Ada juga suruh itu suruh nang sunat. Nah, suruhan nang sunat itu kalau sunnahnya sunnah ab'ad, maka disunnahkan sujud sahwi. Sunnah ab'ad itu apa? Tahiyat awal, ya Allah, kunut. Nah, itu sunnah ab'ad. Jadi bila kada tasyahud awal atau bila kada kunut, itu disunnahkan sujud sahwi. Imam misalnya kada kunut, rukuk, sujud, asal artinya imam ini belum lagi di posisi sujud, misalnya hanya tak andak lintuhot, subhanallah jemaah imam di belakang, imam masih boleh berbulek. Karena belum lagi sampai ke rukun. Hanya misalnya sudah lintuhot misalnya sudah tak apa sujudan, tangan misalnya sudah, tapi belum lagi di posisi sujud, masih boleh berbulek, berdiri, masih boleh. Tapi bila sudah posisi sujud, subhanallah jemaah di belakang, berbulik, berdiri, batal sembahyang imam. Batal sembahyang imam. Karena meninggalkan nang wajib untuk kembali kepada nang sunat. Nah, itu ketika meninggalkan nang disuruh. Nang disuruh ada dua. Nang disuruh wajib itu menambali dahulu sekira tagawi nang wajibnya tadi. Nah, nang disuruh nang sunat. Sunat itu ada dua, ada sunat ab'ad, ada sunat hayat. Nah, kalau sunat ab'ad ditinggalkan, itu ditambali dengan sujud sahwi. Amun sunat hayat, kada perlu sujud sahwi. Sunat hayat itu kayak apa contohnya? Kayak membaca surah, kayak membaca tasbih subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal a'la, kayak membaca wajjahtu wajhiya lilladzi, itu sunnat hayat. Bila meninggalkan itu kada perlu sujud sahwi. Au fi'li manhiyin anhu, atau manggawi nang dilarang daripadanya. Manggawi nang dilarang. Contohnya manggawi nang dilarang itu, contohnya apa? Kayak tatambahi rakaat. Tatambahi rakaat, kurang 4 rakaat, zuhurnya 5. Kayak apa itu? Ketika ada keraguan-raguan. Ragu-ragu. Aku ini asa 3, asa 4. Asa 3, asa 4. Nah, aturan hukum fikih bila kita ragu-ragu rakaat nito ambil 3.
Walaupun sebenarnya sudah 4, tapi karena ragu-ragu 4-3, asa 4, asa 3. Hukum fikih matur ambil 3. Berdiri ya. Berarti kita ini kan artinya dalam keraguan-raguan ini menambahi rakaat nih. Menambahi Fatihah, menambahi ruku, menambahi sujud. Amun yakin pada menambahi batal. Tapi karena kita ini ragu-ragu antara 3 lawan 4, ambil 3. Walaupun sebenarnya sudah 4. Tapi kita tetap disuruh mengambil 3 rakaat. Nah, karena nang rakaat itu dalam keraguan-raguan tak tambahi dan menambahi rukun itu merupakan manhi, dilarang. Tapi karena memang hukum mengatakan seperti itu, kita mesti mengambil yang sedikit, tambah rakaat. Nah, sebelum salam kita disuruh sujud sahwi. Disuruh sujud sahwi. Gitu. Kalau kita kada ingat rakaat sembahyang, lah kita kada ingat rakaat sembahyang. Kalau masih dalam sembahyang kan tambah rakaat nih, ambil 3. Walaupun ternyata itu sudah 4, kita ada batal, kita keyakinan kita masih 3, tambah rakaat. Karena sujud sahwi itu sujud sahwi. Kalau kita misalnya asa yakin 4 sudah. Asa yakin 4. Tasahud tasyahud. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Sekalinya ujar orang pian hanya 3 guru wae. Hanya 3. Nah, nengaran orang madahi hanya 3. Bujurkah sampai segitu murid 3 anyar kada kau didustakan bisa 3 kayak apa itu kada perlu bahasa sembahyang selama kita kada batal aja, selama kita kada batal tambah rakaat aja kembali sembahyang. Ada bepandir ke bang ada apa nih tuh. Nang kita nih ada nama madahi. Tapi nang makmum yang mengiringin itu bang, makmum yang mengiringin itu bila inya yakin kita hanya 3, inya tuh mesti mufarakah. Kita misalnya yakin 3, yakin 4 sudah nih, kita yakin 4 sudah. Salam. Ada makmum nih menambahinya, bila inya 4 salam batalinya. Bila inya yakin hanya 3. Bila makmum yakin kita ini hanya 3, makmum ini harus mufarakah, mesti berdiri, jangan setia makmum di situ. Oh, nang jadi imam kawanku, aku mesti setia menggiringinya sampai salam. Batal nih tuh. Jadi kita misalnya yakin sudah 4. Assalamualaikum. Soalnya orang berdiri di belakang menambahi rakaat. Kita ini ngaran yakin 3, bertahan dengan keyakinan kita. Kalau begitu orang salam, daripada orang pian guru 3 hanya. Tambah rakaat aja langsung, kada perlu sembahyang biasa. Kada perlu sembahyang biasa. Asal jangan bakantut. Mun bakantut batal itu, biasa itu. Jadi kada perlu sembahyang biasa, tambah rakaat. Anda perlu sembahyang biasa. Tapi nang penting tadi si makmum tadi nang inya nang mamadahin itu tuh inya tuh mesti sudah sempurna sembahyangnya. Kada kawa inya nang umpat menggiring salam juga. Bilanya menggiring salam berarti tak giringi orang nang salah, batalinya bilanya salah. Kemudian lagi sunnah yang ke-318 ayyati
ya'tiya bi adzkari sujudis salati fihi, bahwa mendatangkan dengan zikir sujud sembahyang fihi pada sujud sahwi. Fihi padanya nya sujud sahwi. Jadi kadang sujud wara tuh. Jadi sujud sahwi itu kayak apa caranya? Sujud sahwi itu kayak sujud biasa juga sebelum salam. Dan bila kita cagaran sujud sahwi, duduknya tuh jangan duduk tawarruk lah. Bila kita nih cagaran menggawi sujud sahwi, duduknya tuh duduk iftirash. Duduk nang kaya antara dua sujud atau duduk tasyahud awal. Saya kira kita ingat, kita ini cagaran sujud sahwi. Jadi duduknya itu jangan duduk tawarruk, tapi duduk iftirash. Itu bila cagaran sujud sahwi. Bila cagaran sujud sahwi, duduknya mesti itu. Nah, begitu hendak salam, sujud. Sujud, nah napa? Sujud itu sujud pertama, kemudian duduk antara dua sujud, kemudian sujud lagi, hanyar bangkit, hanyar salam. Jadi kayak itu sujud sahwi itu 2 kali sujudnya. Sujud sekali, kemudian duduk antara dua sujud, sujud pulang, hanyar bangkit, hanyar salam. Napa nang dibaca dalam sujud itu? Nang dibaca napa? Baca subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la. Itu dahulu. Subhana rabbiyal a'la sakalika. Karena sujud itu zikirnya itu. Kemudian ayyaqula fihi aidha, bahwa mengata si orang yang sembahyang fihi pada sujud sahwi aidan pula, ini tambahannya, artinya aidan itu pula, itu berarti tambahannya. Nah, apa bacaannya? Jadi mbah baca subhana rabbiyal a'la sekali, sambung subhana man la yanamu wa la yashu. Maha suci Tuhan yang kada mau guring, kada mau lupa. Nah, tapi menambahi ini, in kana, jika adalah sababus sujudi, sebab sujud, huwas sahwa. Jika adalah sebab sujud, huwas sahwa, lupa. Kalau sebab sujud sahwi itu lupa, karena lupa membaca kunut, lupa tasyahud awal. Maka bila sujud sahwi, di samping subhana rabbiyal a'la, baca subhana man la yanamu wa la yashu. Amun nang kada lupa bang, munang kada lupa, misalnya nyebaduhara meninggalkan tasyahud awal, baduhara kada bakunut, supan aku je bakunut sembahyang subuh jam 9. Nah, ketahuan orang pada aku melandau. Sunat juga sujud sahwi. Jadi bila baduhara, jadi jadilah kalau kita bersengaja meninggalkan sunat abad, kunut, atau artinya tasyahud awal, itu tetap disunatkan sujud sahwi. Untuk menambali ketinggalan itu. Nah. Tapi bila kita meninggalkan kunut atau sunat tasyahud awal itu karena lupa, waktu sujud sahwinya baca subhana man la yanamu wa la yashu. Maha suci Tuhan yang kada mau guring, kada mau lupa. Itu bila marga lupa. Bila marga sengaja, kada baku kunutan atau besengajanya hendak capat, kada tasyahud awal. Nah itu sujud sahwi aja baca napa subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la. Itu aja dibaca.
Dalam kitab Kasyifatus Saja, Imam Syubra Mallisi mengatakan, innal aujah, sesungguhnya yang terdepan, istihbab, sunat membaca ketika sujud sahwi, sajada wajhi lilladzi khalaqahu wa sawwarahu wa syaqqa sam'ahu wa basarahu bihaulihi wa quwwatihi. Jadi itu bacaan lain hanya sujud nang sajadah. Ketika sujud bacaan itu. Nah, jadi kita sujud, misalnya kita berduhara kada bakunut, berduhara kada tasyahud awal, sujud sahwi untuk menutupi kekurangan yang ada pada sembahyang kita karena kada batasyahud atau kada bakunut tadi, tapi sujudnya baca. Nya kada batal juga kalau kada bakunut, kada rusak juga sembahyang kita, kada batasyahud awal, tapi sujudnya nang itu baca sajada wajhi, sujud wajahku, lilladzi khalaqah, bagi Tuhan yang menciptakannya, wasawwarah, dan yang merupaakannya. Ini muha nih sama pada bulat tapi lain-lain rupanya. Nampak ngaran Tuhan al-musawwir nih, Tuhan yang merupaakan, dan maha kudratnya Tuhan itu nampak benar. Muha sama pada bulat, dan nang di muha ini sama, ada mata 2 biji, ada hidung lubangnya 2, ada muntong bibirnya bawah atas, tapi rupanya lain. Ngaran sama, muha lain. Produknya sama, kuitannya sama, lain. Kuasanya Tuhan nih. Budo bading itu lain. Nampak ada Tuhan. Nampaklah. Nampak benar Tuhan nih. Cuma kitanya nang mata hati kita buta. Mata hati kita nang buta pada melihat Tuhan. Fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fis sudur. Nang picak itu bukan mata, la ta'mal absar. Kada picak mata. Mata melihat, melihat. Tapi kenapa kada melihat Tuhan? Nang sinampakan nang bangaran az-zahir nih. Wal awwalu wal akhir wal zahir wal batin. Tuhan yang maha awal, maha akhir, maha zahir, maha nampak. Kenapa ada melihat? Maka mata melihat. La ta'mal absar. Kada picak mata, kada. Mata melihat. Walakin ta'mal qulub allati fis sudur. Nang picak tu hati, nang ada di dalam dada. Wa syaqqa sam'ahu wa basarah. Tuhan nang malubangi telinga, Tuhan yang malubangi mata, bihaulih wa quwatih, dengan dayanya dan kekuatannya. Kemudian sunnah selanjutnya ayyu'idal masbuq, bahwa maulangi orang nang masbuk sujud sahwi, akan sujud sahwi akhir salati nafsihi, pada akhir sembahyang sendiriannya, in sajada ma'a imami, jika inya sujud beserta imamnya. Kita misalnya datang orang hartan tasyahud akhir, datang Allahu Akbar, langsung itu tasyahud akhir juga. Padahal kada napa-napa nih, datang ke masjid orang sudah tasyahud akhir. Artinya waktu kunut kada ada, waktu tasyahud awal kada ada, nya sudah tasyahud akhir datang. Allahu Akbar. Sekalinya imam ni sebelum salam sujud sahwi. Nah, umpat wajib umpatin itu. Karena kita ngaran beimaman panglawan orang umpat ya. Imam salam, kita naik menambahi rakaat nang kekurangan kita tadi. Ibarat subuh kita 2 rakaat menambahi, bakunut kita. Kan kada denang ditinggalakan nih. Tapi sebelum salam, nangaran kita tak umpati imam nang sujud sahwi, kita sebagai makmum disunatkan sujud sahwi pulang maulangi sujud sahwi itu sunnah nih tuh. Ini banyak nang ada tegawi. Yang ke-321 al-iftirasyu
baina sajdatai sahwi, duduk iftirash antara dua sujud sahwi. Kan sujud sahwi itu 2 kali kalau. Nah, jadi sujud pertama duduk antara 2 sujud iftirash itu, sujud lagi yang kedua. Kemudian 322 at-tawarruku, duduk tawarruk ba'da sujud sahwi, sesudah sujud sahwi. Nah, kalau sudah selesai sujud sahwi hanya duduk tawarruk. Tawarruk itu duduk tasyahud akhir. Nah, jadi itu. Nah, kemudian sunnah yang ke-323 at-taslimatus tsaniyah. Wallahu a'lam. Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Nah, hendak berkitab nih, ada kitabnya nah. Murah aja selawi ribu. Khamsumi'ati sunnah, 500 sunat min sunanis shalah, dari sunat-sunat sembahyang ala madhhabil Imam Syafi'i, atas madhab Imam Syafi'i. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna fahman wa ilman wa 'amalan wa hudan wa tawfiqan bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wasallam. Alhamdulillah.